Lhah hin. Seilen Sungte in. Chan gei apha tah bam ti ana veu te ve. Khatvei a chu vlog kabol in tin. Asunga hi Kol hon, Pangal hon, natong ho hin Hindi pao alhao, Hindi la khat alhao. Hichu ken kahet doh lou. Ale, upload kan bol phat na hi minute 5, 6 chi jou va hi. Copyright ta chu. Ale, YouTube ma kona chu kabol, kabol, kaho ho la hile. Hiche ala chu. Ala chu copyright um ahi, ti phat chun. Delete kabol kit in tu hin. Thah beh in. Hichan apha tah bam. Amasa chu le chun vang ho kigen chai nailou. Tua hi. Vang jong kigen nailou, window frame, koi frame kitu nailou. Tua hi. Mistri teni kagang le. Boss gin in. Mani ngah hon dan ta ho. Tuni hi koima um pouvin, hijongle smooth that a kan bol di. Vang hile. Hiche lang hi kikhen doh nailou. Hiche lang hi tamjo vang hi kichai ta. Tamjo hi kichai. Nasa mong mong e. Chulai hi common room hile kilom e. Lit dan hi. Chulai hi common room. A room mong mong hi a ka hi. Hiche hi one. Hiche hi two. Hiche hi three. Hiche thumna hi. Hiche lang pa hi kitchen hile kilom e, kibol a. Hiche hi kitchen, kitchen ding. Na vah that ding ahi e. Mistri teni jong apon tho mama hon in, khot thim hon in. Machar mama hon in. Hiche plywood asa pa. Kot frame, window frame ho hi bona tu chai hon ahi ta e. Bona tu chai hon. Tua hi akhan jeng chu hoi. Veranda hi neo jep kasan. Ana let jep lang hile pha di. Veranda. Ya ding hi jongle athu pa chu. Veranda hi themkhat let jep man lang hile. Pha lheh ding ahin ahijongle. Latrine hi chalai kho tiuvin. Keima ahilou vangin latrine in mai langa um kiti chu. Koima jousen mo bol lou ahi. Hithei henlang latrine hi in nung lang ham, in pang lang, in pang lang ham khat hile pha ding hi. Chulai latrine hi ding, lai hi main road hi ding. Hiche vang hi kilom kasa pon. Em tur pi anga dinga, hiche hi eastern side, solam gamkai. In hi Pathen lungset in akicheng cheng in, in mun hi a charging na in, mi kive jing na in, ahinla. In mun kichohsa ho. In mun chohsa ho nasah nailou jong tamtah um nalai in. Chunglang veng hi. Column hi first, second, third. Chulai hi a fourth na hin. Chulai hi a fifth column. Column. Ahin first pa toh second pa hi. First pa hi khat kivat ding. Second pa hi hile akicheng. Achaina penpen green color ho chu khu. Keiya ahin. Second column vang hi a full tan. First, second, third, third ni chulai hi. Chai kipan hi. Chulai column vang hile. Tuchan geiya hi. Full nailou hin. First, second, third na pa hile chulai hi. Chulai hi fur nailou ahin. A fifth na pa khu le chu khu, hiche hi fur nailou ahin. Noi lang veng na veu ti ve. Hiche hi le church ahitan, church building. Tutua newly constructed kibol pen. Alui chu ahitan, gal le tor jeh in kana che jam thei pou, hijongle Pathen puihoina jal in tuhin ka charging uvin. Houin vang hi tuni ha kan bol thei lou ding ahin. Bu neo tao na kem? Ha? Bu neo tao? Agun. Agun. Chulai hi le kanu Kim in ahi. Ama hi first, second, third column. Dos pan an phone toh kituh chat dan ahi. Dos, na in hi upgrade kana bol ding o. In mun hi anom in. Chulai hi jan le athim kei in light bulb akoi lou jeh a boi. Jan a light bulb khat akoi. Chulai la an khat toh koi ven lang. Light post an khat toh koi ve le vang chun vahsat ding. Hina khu. Ti hi le. Chu, ya ko le, hung kisei ro khan te. Ei, na sat khan te. Anop nai uve, chu khu Sanglen. Alai nu khu, ne niam na niam. Ei, chama su nei yi. Kum lhano, kum lhano, kum lhano. Na kiang sut kha de ya. Na nao pa ta. Hey, mo, mo, boy. Ku sut lou di. Pi hi le. Nop thei cha nai bol nao. Kita chu hin tin. Noi lang. Houin vang hi le ang bol bol nan tin. Tu ye bol phat thei kho ta jong le. Kan bol man nai pon. Lampi hi hi le. Noi lang khu main road khat um ahin. Chunglang side a chi em um ahin. Main road hi ni um ti ding ahin. Pi pi hi le, tuni ha dingin. Chunglang veng. Em tu pi ang chunglang veng. Update bol nau chu hichan chu ahitai.